Urian itu hatta, kami salut parhalado, pasaton tabi ma, tusude hamu ruas ni huria, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Di topa do batado, langit do tano do nasai sina, ibana do nama jadi hon salutna, bain hangaluan di akan atinopanai, atong tapuji maibana, hamu salut natinopana, ibana mangaramoti ngulutta, ibana sumarihon narikot dihita, pardenggan bahasa do jauba, disude akan natinopana. Marhite parminggotta sadarion, terjodoh hita, lau pauliulihon akka hasomalan na denggan, alani tapauli ma akka hasomalan na denggani, bayan puji-pujian di dibata, unang malas tapamago, ale denggan ma tapatupa khobar turuhut, nani aturhon ni huriatta, jala nasol maralo, tulomo ni rohani dibata, atong marsaur mahita, marhite parminggotta sadarion, taulupon jala tapuji maibana disadok ngulutta robe mahita mardongan lasni roha mengului ibana marede mahita. Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang go poda na diau, dangahu napnasa, poda na namar suru ahudoi, mulu adong manangise, namabayan lomo ni rohani yang diamai, boto ni ido teringot tupodai, manang nasian debatai, manang nai kuhatau ni sian rohakku sadiri, songonon na didok ni surati, akka batang aik na mangulu do mabaur, sian pamatang ni na porsia diau. Haleluya. Haleluya. Yang mahita, ali Tuhan dibata amanamina dibana gijang, upangi dohami tuho, saya lehon matuhami todi ni hasitongan, dohot dame, asa takka suboto hami, nasa lomo ni roham, jalar urupi mahami, mangulau ni sian nasa gugunami, marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede kita.
Tangyok kamu mapatik ni debata di minggu 10 sia dung Trinitatis sadarion imana tarsura di konvensi HKBP Bidu Sada B2 debata anak. Debata anak ki ma Yesus Kristus hapatara ni debata ama na mga uramari dirina gabe jolma na tilubuan ni si Maria na gabi-gabian siyan tod di parbadia adorang sobua habubuan ibana do Tuhan nam hopop dot paluahon jolma manusia diato ibana do parsarion ni hajolmaon do nasa bangso di suditiki jala haposan situtu do ibana sahat ro di saleleng ni lelengna di palua do jolma manusia sian gonggoman ni sibolis sian parhatau banon ni dosa sian uhum ala dosa do sian hamagoan nang hamatian na tumaon na bernid pola mate di hau pinar silang ibana do haguguk ni pelean pardenggan tu debata siala dosa ni hajal maun na tuat do ibana tu banua toru dung ditanom na mulak manguru di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun dewan debata Jehovah amanai marhite-hitei do petibbo debata ibana jala di basa-basahon goar na sumurung asa nasa goar asa sobatu goar ni Yesus nasa ulu ni tot na di banua gijangi dohot na di tano nang na ditoru ni tano siando ibana mangudihon nasa persea uhut manggonggom salhut pai mamulak sogoti tu tanoon manguhumi na mangulu dot namate asa nasa suara marta hatopoton Yesus Kristus do Tuhan bayan hasangapan ni dibata atong rap mengidugugu mahita tu adupan ni dibata ali Tuhan dibata saya pargugui mahami mangulaon na hombar tu patikmi amen marede hita Huriani tuhatta ibagasan roha na hohom tatopoti madosata na gudangi tu adopan ni debata asa tamahi tamajalo baga-baga na taringot tu asisani dosata ali Tuhan debata amanami jot-jot do di parmuluonon mulu masa hasusaon dot parukilon say pitor mura-mura dohami manipahon hasalahot tudongan dido alani dosa ido dohot alani pabahenna na hurang denggan ujung na mulu adong dongan na marukil dangga betarapul pakilalan na alega betabba marsak jala ulu gabi madele hape jot-jot do di tonga-tonga ning uluon mulu masa akka parukilan do sitaunon songon na masa tu si Job asa patar do ulaon ni debata di ibana alani asi maroham dihami ali Tuhan asa unang say mamurahu manguhumi dongan alai naing mamahriti akka namasa di ngulu ni jolmai gabi patar akka ulaon ni debata di nasida oleh Tuhan dibata
Ale Tuhan debata pargogo nah sotulusan jala ama parasi roha dang lomo roham midah hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadi kodalanna asa mangulu ibana dipangido roham aleni i upayan dipangido hami saya sudah timatur turum asa unang mangonai be tuhami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pergugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege mahatabaga-baga taringot tua sesani dosa. Isebe mangulahon akan na pinilit ni debata do nama mitori. Ise do na bedabu uhum hamagawan. Kristus Yesus do nong mate. Alenda daholani nang mulak mangulu do. Jala disiam ni debata do ibana mangadihok kita. Asangapon man debata na digijang. Amen. Marede kita. Tabige mahatani dibata turpuk di hari Minggu 10 sia dung Trinitason. Iman atar surat di Yohanes 2 ayat 1 12. Dungi patalu harion adong mana marbagas di huta kanan na di luat Galilea jala disima ina ni Yesus. Jadi idung kurangan anggur nasida nina ina ni Yesus mamadok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi nina ina ima madok akka parhobas manang dia dohonon natu hamu baik kamu ma. Dungi ni na Yesus mamadok nasida gohiamu ma akka gusi on aek jadi gok situtu ma dibaen. Alai didai iduk ni akka parhubasima aek naung gabi anggur jaladang diboto haroroanna ai holan akka parhubas manahui aeki dau botosa gabi di joma pangulii. Asaima tadda na parjolo na binain ni Jesus di huta kanan na di Galilea papatarahon hasakompan nai gabi porsea maakasisian nai di ibana. Ido satna mertua maakan natu mangion hateni di bata jalan opepsa. Amin. Marede maita. Ibu roha
saha tidakon maha porsetai songona hina tidakon idongata sa porsean isadok portibion rap mahita madok ahu porsea di bata Jehovah ido ama perguguna sutudusan natumo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tirubuan ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabuan ido tuhata natumain no bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana diau pinarsilang natuat tu banua toru tanom namulak mengulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo nahso tu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanaon mangumui alak namaulu namate au porsea di perbadia jala dong sada huria nabadia huria topan nihak istenakan nabadia doh dia sani dosa doh dia tai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doh dia nguluan nasara suda amin. Tabi gema tikting di uriata Selamat hari Minggu ma di hita sasudena. Tikting huria Minggu 10 sia dung Trinitatis 10 Oktober 2020. Topik Pauliulihon akka hasomalon nadenggan. Perjolo ruas namarulang tahun. Ruas namarulang tahun di bagasan mingguon mulai sia tanggal 10 Oktober 2020 sahatu 24 Oktober 2020 tajahama di lembaran naung tersedia. Hatan itu hata Madok mauliate mahita tu debata alani asini rohana nasotar hatahoni tersurat di 2 Korintus sia ayat 15. 2. Pelaksanaan permingguan protokoler di gereja tajahama di lembaran nok tersedia. Napatuluhon jadwal ibadah Minggu HKBP Resort Serengseng Sawah selama bulan Oktober 2020 ima di Minggu tanggal 25 Oktober 2020 manogot masuk pukul 7 ima di wilayah opat 5.6 siang masuk pukul 10 sian wilayah pitu walu dot sia sore pukul 10 ima sian wilayah sada 2.3 opat permingguan live streaming bahasa Batak dohot bahasa Indonesia di Patupa Huriat tado permingguan live streaming 2 kali ima bahasa Indonesia pukul 7 wib dohot bahasa Batak pukul 10 wib ruas ni Huriat namar minggu di bagasan nabe boido madohoti permingguan live streaming sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah. Napalimahon permingguan live streaming sekolah minggu di Patupa seksi sekolah minggu do permingguan live streaming tu sekolah minggu di Huriatta ganuk bulan di minggu perjolo boima nidohotan ni danak sekolah minggu sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah dimulai pukul 7 ganuk minggu. Napaonopon panabalan situa sialanok sikop masa learning calo situa di Huriatta di Patupa Huriatta do panabala tudua halak calo situa di Huriatta ima casi termin borusitorus dohot casi perdinan haloma merpaung acara penabalan di Patupa di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 nanaeng roh di perminggu siang. Tapi Tuhon verifikasi marhado muat tunanaing di Patupa acara serah terima padita resort HKBP Serengseng Sawah Pareses Distrik Walu Jakarta manugasson akka goar-goar di Toruon Lau Patupa
verifikasi Ima hari Jumat do Sabtu tanggal 30 Sabtu tanggal 31 Oktober 2020. Tiki jam sia wib sampai selesai. Inganan HKBP Serengseng Sawah. Agenda verifikasi keuangan dohot aset huria. Tim Nasian Distrik Sada Pendeta Abidnego Sirait STH. 2. Pendeta Henry J. Manalu STH. Patuluhon Situa JN Silitonga SE MSI. Paupaton Situa Resort Roberto Sinurat. Jala hasil verifikasi dilapor Homa Tupareses Distrik Walu Jakarta. Napawaluhon serah terima Pendeta Resort. Acara serah terima Pendeta Resort HKBP Serengseng Sawah Sian Pendeta Ersilaban STH tu Pendeta Elisa Tambunan STH di Patupa di hari Minggu 1 November 2020. Tiki ibadah siang, acara pelepasan dan pelantikan. Inganan HKBP Serengseng Sawah. Napasiahon panitia temu pisah. Songon naung gabe kesepakatan sermon parhalado na di hari Kamis tanggal 15 Oktober 2020 dibentuk do panitia temu pisah Pendeta Resort na niuluhon ni Amatta Situa TS Siregar dohot Amatta Situa Pes Simamora sebagai anggota. Acara temu pisah di Patupa di hari Minggu tanggal 1 November 2020 di Parmingguan siang. Napasapuluhon pelian namar boho tu pusat. Di Parmingguan online nang salpu dang adong papungu pelian namar boho tu pusat. Siala di baheni do sian pelian huria laho tu pelian namar boho dohot pelian minggu nadi tu Patupa tu pusat. Tersurat di son 10 juta alai di patikos godangna 10 sada juta 500 sada 500 rupiah. Nah 10 sada ruas namar sahid. Ruas ni huriat tanah di bagasa parsahiton ima sada Mark Jackson Perdamaian Simbanjuntak sian wilayah 2. 2 Marojahan Mulatua Sialagan sian wilayah 5. Napatuluhon Nyonya Simorangkir Boru Sinabela sian wilayah sada. Napapaton Nyonya Simanjuntak Boru Siahan sian wilayah 2. Hatan itu hata madok tangi yang na di bagasan hapor siaon ma na pamalum namar sahiti jala pamalumon ni Jahoba ma ibana mulu mangulah dosa ibana sesaon ni debatama dosana tersurat di Jakobus 5 ayat 15. Napa 10 daud tik pelian na masuk di bagasa seminggu ima tuhuria godanga 10 juta 4.000 rupiah. Tu pembangunan 500.000 rupiah. Tu pusat 600.000 rupiah. Selanjutnya taja habema marhite lembaran naung adong di hitabe sude parhalado ni huriat tamadok mauliate tu sude ruas naung mangaleon hamalateonna songonima sahat ni tikting di huria di bagasan saminggon saya di pasu-pasu tu hatta masalut nai taulas ni roha di hita ruasna bain sangap dohot hamuliaun di goar ni tu hatta. Marede hita sian kede 300 siap lusia. Dang dang
artangiang maita. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti yakka ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Padita siturus dohami sian pasar minggu. Tabuka ma Jamitata sian buku Job 42 mamuka ayat pitu 1 ayat 10 pitu. Job 42 sian ayat pitu 1 10 pitu. Tajahama margati soring. Jadi dungsun di hatahon Jehovah akka hatahon deng tu si Job nina Jehovah mamadok si Elipas sian teman nungatung marsi gorgor rimasu midaho dohot mida ale-alem si dua halaki aidang hata sitong di pabuahamu taringot tuahu songon na pinabuani na posokku si Jopi walu. Dungi lauma si Elipas sian teman, dohot si Bildad sian Sua, dohot si Sofar sian Naama, jala dibain nasida ma hobar tuhata ni Jehovah tu nasida. Jadi marpamuati ma rohani Jehovah ala si Job 10. Dungi robe ma sude haha anggina dot akai wotona rodi sude dongan nama godang manopot ibana las mangan sagu-sagu rab dot ibana di bagasan jabuna jala di dok hata sipir ni toddina huhut dia pula-puli bana taringot tu saluhut hinamago na pinaroni Jehovah tibana jadi lelehon betu ibana sake sita dohot titin sere sadabe 12. Tubuh Muse pitu anakna dohot tolu boruna saplopat. Dungi di sadok tanoi dangadong jupang paropuan songon hinauli ni boru ni si Jopi. Jala di lehon amanasida tunasida hauma bangunan di tonga-tonga niaka iboto nasida saplonom. Dungi mate sarima tua ma si Jopi jala mahap rohana di
hangulu anon hima sakna salinai horas madita dihamuna akadongan saporsiaon di bagasan goarni tuata Yesus Kristus berita taringot tu si Job dang berita natwari bita bigion alenga berita na liling jala sada sitirun motong si Job dihaporsion nei puasa tadok sitirun siala ibana parhaporsion na tugu dang parhaporsion na rapu manang retes molo di jama sonari gudang go parhaporsion na rapu holan ro asam urat na stres holan naik gula na nga mga dungi alai molo si Job ison parhaporsion na tugu marsiho tu dewata porsia ibana tu dewata jala ima jami taon happy ending di ujung ningolu ni si Jobi amin happy ending bersukacita di akhirnya aka ale-ale ni si Job ngataja anak ingan si Bildad si Elipas ipadok ko aka hata manguhumi aido si Pak Nijolma mulai bereng marsahit isa donganna ahamay dokon ala ni dosa bing ala ni pangalahobin na alay no takas do anggo di turpukon si Job dang ala ni dosa na alay na yuji tuha do haporsion na bohado haporsion ni si Job amana tabereng jadi amang inang bohado haporsion ta di jama sonari apalagi menghadapi pandemi COVID-19 bohado haporsion ta manginang tabba tugudo manang nataba rapu so nasi buamu tabba tugu matongate ternyata hampir 1 tahun kita masih eksis masih ada alanisei adong huaso ni Tuhan ibagasan haporsiota bahwa sana kita ikon tetap sehat jala tetap ada hidup anda tedang alani haguguki umbain buya songonon alai alani Tuhan itu jadi bohado amang inang asa tetap kita parhaporsion na tugu tabereng jorom 10 pitu aido isi bisa ditampilkan dulu rom 10 pitu do isi sian natumangi hodoro haporsiao sian namanangi hodoro haporsiao namanginang molo ringgasi tamanangihon bataba mah hapor siaon alai molo manangihon gosip bohita ba dangarok tabah haporsiao nate dosa do nataba alani ringgas maita manangihon hatan dewata asa tabah haporsiao ta na paduahon na taber siya trupukon si Ayub manang si Job manangyakon musuna mengampuni musuna itangyakon ibana do musuna itangyakon songon na dong di turpukon las do rohani de bata molo tatangyakon musuta las jala ala na itangyakon ibana do musuna gabe humosing ma parsoroni humosing ma parsorion gabe Roma parsaulian jadi taburu teh humosing parsorion gabe ro parsaulian jadi sauna dokinakin kuat do ita menghadapi paru kiloni
molo tipa paru kilo baro. Ingot tamu itu adok tipa-tipa. Jadi ringgas-ringgas maita malak tipa-tipa. Asa molo tipa paru kilo ni dang mahua hita. Amin. Ido kan? Nak pe pandemi kubur mekelate. Asa taba kuat imun tubuh. Itu ngote, benar dong ya lawa tipa-tipa. Molo ni alangi, molo tipa paru kilo ni gabe kuat. Jadi wanerokon si Job mengampuni musuhna. Ditangiakon. Tuhan Yesus pe tayong do tiki di hau pinor silang. Ipa ururu akka musuhna ibana. Ipa ururu alaya amir Tuhan Yesus. Lukas 20 ayat 34. Alaya mang marpamuati marohami dan nasida aidang di foto nasida ahana. Lukas 20 ayat pirak kurokon 34. Kita ngakon Tuhan Yesus musuhna. Habe jolma jarang wanang ngakon musuh teh. Alang asuguro ai ipongkol maneka hemin na do. Yalla kopor hasima wana ko sana do. Alai si Job Tuhan Yesus itang ngakon do musuhna. Ali amang marpamuati marohami dan nasida aidang di foto nasida ahana binain nasidai. Alanido ipatibo de batama Tuhan Yesus saya tibo-tibuna. Jalai pahe de bana sianna namate itu terus tiap minggu taha. Hata hapor siaon. Alanima jami tahun sada si ngoton jala sada si hapor siaon. Di pardalanan ni mulutta. Nah patuluhon. Nah taberek sia turpu jami tahun ujian. Molo si Job ison yuji Tuhani. Mola kaya anak kotai asikola yuji guru na manang daong. Yuji ngaboyon naik kelas manang daong. Lulus do manang daong. Si Job pe yuji. Hawarsian nai. Alaya hirokon dewata unang molo hosana unang buat. Alani lulus di mana? Lulus nilai 100. Lulus. Jadi sesuatu yang pantas untuk kita percayai. Haporsiaonna tugu. Tabera nak yung masay di turpukon margabus. Ay pikir kena dongi margabus. Ayak pitu muruk dewata tu ale-ale ni siso ay margabus nasida. Dang toho di do nasida taringot tu dewata. Iputar balik ke fakta. Jadi nuek pe gurang ko hala margabus manang daong. Hoaksa teh demo do na tu luar tu dia warian. Tu DPR, tu istana demo. Ai iba ini undang-undang tenaga kerja asa mau buah mononina. Ngau sonon nang iba sono bedak toho. Hoaks do. Dangarong. Tujuan na asalam bagak gote. Amin. Itu to, ko sidukung do pamarenta na dinggan. Iba-iba sudia kaha jalan tol so harong jalan tol di Papua. Di Sumatera. Jadi hoaks banyak sekarang. Demo awe manutungnya harus sana teh. Harus teh basuin sang jenging. Hal teh manutungi do. Jadi ya pitui marsi gor-gor rohan dewata ala margabus. Si tidangin asal tutu hoaks. Jadi kita harus anti hoaks. Amin. Ikon madok nat sitong. Tuhan senang sama orang yang berkata jujur. Ima nata bereng muse napa paton sian turbu jami tahun. Napa limahon anak kita dokon
sifat manang karakter ni jolma do saling menghakimi. Boy do kita amanginang saling menghakimi. Dang boy berek kamu jo Matius 3 ding. Matius 7 ayat 1. Janganlah kamu menghakimi supaya kamu jangan dihakimi. Matius 7 ayat 1. Jangan kamu menghakimi supaya kamu jangan dihakimi. Jadi son ale-ale ni sabi menghakimi ala ni dosa bay. Ay ala ni pangalahaw bay. Jadi rohatan ni Tuhan Yesus Matius 7 ayat 1. Jangan kamu menghakimi supaya kamu jangan dihakimi. Tulis sama tong inaksipata. Ati isukun naka dan persikolan non. Di dia do oma jangan menghakimi. Bui madong nota. Oh, Matius 7 ayat 1. Jadi alanima amanginang ngataro nakingan happy ending do ngulu ni halak na marsi hohot tutuhani. Jadi unang mabiar kita moloti paparu kilon ete. Anak ikut kota ya sakut kita moloti paparu kilon. Halak tiba-tiba ya te. Ale lugobi hafar siya duhani. Jakobus sada 12. Huta ta wereng. Jakobus sada 12. Martua do halak nama naudi. Salai Jakobus sada 12. Martua do halak nama naudi. Pangujunani. Ai dong tahu ibana calon nama tupal hangoluan. Ale dang na tupal sidur sate. Ate biasa tupal sidur sepedang ku imana. Ale tupal hangoluan na binar baga-baga ni debata tuakana holong rohadi ibana. Adang tak surat Yakobus ada ayat 12. Jadi epistel tay panakin natin takas no te. Epistel Johannes 4 kita inang Johannes 2 kan? Marhuaso do Tuhan Yesus mabahen tada salai epistel tay marhuaso do Tuhan Yesus mabahen tada mujizat ai gabe anggur asal mata uloi salai asal mata uloi hatan Tuhan Yesus air ko Tuhan Yesus tu si Maria isi hamuna aiking anon fitur gabi harin na dia korring gabi anggur utabo do anggur na farfuri manang na farjuli na farfuri utabo itu tumonggi ete ima mujizat yang pertama perkawinan di kota Kana. Di kami tiki 2012 tiki padito itu organdai perkebunan si Del Storus ngalam di Jerusalem. Di melarok kesempatan muna lausan ibadah noni. Mujizat yang pertama perkawinan di kota Kana air menjadi anggur. Ibadah si songonna hira-hira songonna majal paswa super buga sunda julu. 20 tahun na julu, 30 tahun na julu. Songonna na julu soninna. Ima di kota Kana. Ai kabi anggur. Ngasanga hasuhuton mabiar buhana mon. Ai ahadon adat don. Habis sinumon. Jadi malu marulau kita batapasa ama Tuhan Yesus itu teh. Amin. Malu marulau kita tapasa ama Tuhan Yesus. Boy marulau nuangon. Boy, protokol kesehatan 50%. 50 doon memang 40. 40 doon kita bayar 10%. Asa unang ajo teh. Unang mangararati ha viruson. Jadi alani akan aneng marulaon di tengah pandemi Covid-19 pasah ulaw ni Tuhan Yesus.
So ini di pasar Minggu, masuk do natang pas 17 Agustusi. Tikini ang natang pasu-pasu Bekasi, burusi tangkang itik kita naga bihai, jumulu moding, tanggal 17 masuk. Alinga sudah tu tikitong sebelum Covid ini, alai buaro neng naroha, tinangyak kematong. Bah, teh maju amangin na situa 14 hari. Ternyata dari 17 Agustus sampai sekarang ini 18 neng Oktober badang arok sonak sori ribod di tongate. Jadi margogo do tangiang. Marhuaso do Tuhan Yesus. Baru amu na marfestai na tu Bekasi niku. Keluarga menurung do itu kido keluarga nenggulen. Be binereng maju amang 14 harionin na. Alai saya bidigi sehat do sudi mau lihat menaroha. Jadi unang gawe ubiarak kita tu corona daripada tu Tuhan. Elu do gawe ubiarak tu corona. Apa coronain na? Apa tu Tuhan? Dangiro apa nate? Jadi kau tetap mau Tuhan si habiaran nate. Ido. Tuhan do na marhuasa te. Mula dong kita kejadian sesuatu juga Tuhan. Jadi apa amanginang na tanggal 15 Desember takuti bigi hamu do di pasar Minggu. Pas mama nutup Minggu soron pingsa dua. Aledang medebu so jantungi 4 menit. Ilari hot rumah sakit. Hidok aka jol mama de batana maniup padita terusin nang mana telepon persedan siturusian duren sawit idia do rumah duka ni padita siturusin na ain na ai mula ge sogo ti rumah sakit na ai hola pingsan 5 menit nga sadar bo jete siamang baniku ale lari homa tu rumah sakit dia masuk na ikon ubiaran rohata tu de batate asa tu sahid ate. Ale sifata ubirado tu sahid asa tu Tuhan. Jadi marhuaso do Tuhan Yesus pamateo sahid. Marhuaso. Jadi pos marhuata manginang tahapor saya ma Tuhan ini. Mulai marjamita di suasana pandemi Covid-19 dibatasi lo teh. Tang biling-bilingan nope jangan berkerumun. Langsung mulak, ya langsung apalah mandi biar sehat. Yakin corona pasti berlalu, badai pasti berlalu, kita pasti happy ending. Kita pasti happy ending. Posnya do kita isina, yakin dong. Tuhan itu kan maha. Jadi ipasu-pasu tu ameta songon korni minggu ta pauliulion aka semalan na tinggal bata pauliulio kena denggane te. Ta pauliulio kena denggan. Naso denggani tak perlui. Ta pareahi na denggan. Lupakan masa lalu. Song-song masa depan. Jadi ipasu-pasu tu ameta sudena berjumpa kita kembali dalam pos rohata tu debata saya nadonganan di debata do kita marhuaso de debata mangaramoti kita tahapor siai Tuhani nagabe hagugun di nguluta martangyang maita mauliate ma Tuhan dia rianon marsaringar hatam nabadiai Tuhan nasiroham pasu-pasu sude hamion nadi portibion na mangula kaulon nami parohai parbisuki azari pargogoi tabai ha porsion nami asa kuat tami Tuhan mangadobi sude nei songonima akar was niuriam amaina
akalansia, lumobi na poso sekolah minggu, ramoti sudi Tuhan. Padahal sahiti, sian ngulu namion, asanggia sonak sore beriwak kami. Parohai pamaretai Tuhan, pamareta na burjui na marsalai, laho mengatasi sudi akka hoax, akka musuna, jala parbisuki pamareta nami laho mabayan akka nadinggan, pature akka dalan, memberantas akka korupsi, asa tabba hamazun di negara nami Tuhan. Ngagurang akka hasusana sa lilungot Tuhan. Alay nga rona yung pamareta na burju. Saya paso-paso sama Tuhan. Asa terida. Apalagi itu pun napasukin namin Sumatera Utara, Papua, par gugoy ma Tuhan, par bisuki, par salay. Naksoni huriap pe Tuhan. Paso-paso ma huriap na yung patupaw sinuri kurang. Mamili takka pimpinan, akka pareses, akka iporus, sekjen, kepala departemen, par bisuki, par rohai Tuhan. Baik damai sonang, jala bayan koronaon, salpus yan ngulu nami, asa boy hami Tuhan. Marolop-olop, Maria iya, mamuji gormi. Naing mula be manok kami Tuhan. Mabuhan nyon, pirmamon, berita nama say ulion. Asa mangulu di rohanami be, pasu-pasu kami di dalan, sonang ribu-ribuan, paju pangomu kami musai Tuhan, di bagasan las ni roha. Marhite Yesus Kristus, jauh matang yang nami Tuhan. Amin. Ta puji ma Tuhata, marede ma ita hu ma ita pasaton, peliata. juppa hasusan mangai alani percahiton sukot di sidabu-dabuon maol di pernguluon boido godang na mangelahita alai manahan mahita jala tiup gomos tuhani ai boido di paloas de bata hita manaoni asa patar ulau ni de bata marhite hite hita jala marhamonangan hita di ujungna
di dok hatan de bata kosoman ni halak salu na dohamu ala ni guarhu alaina manahan ro di ujungna ido paluonna atong manahan maita ro di ujung asa malua jala dapotan halua di ngoluon nang di ngolu saling lilingna. Borhat mahamu tu tonga-tonga ni portibion, tu keluarga, tu masyarakat, huria nang negara. Patu pama parsuruan ni Tuhani, ula hamu ma na tau paululihon dia ka ulan na denggan. Songonima di hamu, sapala direkoti hamu partodion, lului hamu ma na tau paululihon huriai, asa adong hasurungan muna. Tatangyakon ma peliata martangyang maita. Ale de bata amanami na di bano gijang hodo haroni salut silo na denggan do nasa ulibasan na malutus upasatay masya na lemitu hami pelen nami tuho say jala may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hu persyak kami pelenon pati bulon harajam di tonga-tongan huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami gurong ni silo lemitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di bano gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaumu, say sawat malam meneroham di bano tongosong na di bano gijang, lema tuhami sadarion hangu luas siapari, sesa madusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palu mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, las marohamu majalo pasu-pasu ni debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasar madamena tutod di munabi, amin.
Tuhan petulus masa kami. Masa kami